Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingya zati mottor beggúnore salam, hás gorí dile dua. Onorar muúntu bicí ekkán bicí ferecanir mojburan hóbor loi foóñici goi. Hás gorí onora zedún báiyain asó, Bangladecót kemot zedún báiyain asó, onora hoddúr sóiyi, hoddúr golot só. Zibá niki eggúa añárar mastor Mohibullah buli hoó, ibáre aijja guli mariyóre, fañs fór guli mari mari félaiye hoódde héinla ehón ekkán hóbor failam. Toi hás gorí eçé marar hóbor tuli no fari, fothó lagaiyé aññí. Onora hoddúr sóiyi, hoddúr golot, yián ekkán fura zatiye asé hóbor hoói aibá buli acá gorír. Zibá niki añárar eggúa mastor Mohibullah buli hoó, ofisor mazé bóle fañs fór guli mariyóre ibáre ehón mari félaiye. Te e hóborgán onoráre hoibólla muúntu házir. Incállah onora dua goró. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hás gorí báiyain, ín bicí ferecani lage de mamala, endilla mamala ín de asé, onottot ín buzá no za de mamala ya. Onora ekka beggúne soónor cesta gorí. Assalamu alaikum.